Сәлем, достар, бүгін мен өзім туралы 10 факт айтатын боламын. Ендеше кеттік. Бірінші факт. Менің аты жөнім Ким Султан. Мен Балапан арнасындағы мүмкінді хабарының жүргізушісімін. Жасым 12-де. Екінші факт. Мен футбол мен хоккейді жақсы көремін. Дәл қазір футболға қатысамын. Үшінші факт. Мен ерте жатып, ерте тұрғанды жақсы көремін. Салауатты өмір салтын ұстануға тырысамын. Кешікенді ұнатпаймын. Төртінші факт. Демалысымды ауылда ата-апамның үйінде өткізгенді жақсы көремін. Ал бесінші факт. Мен бос уақытымда футбол ойнап бассейнге барамын. Алтыншы факт. Мен Астана қаласының 15-ші мектеп-лицейінің оқушысымын. Жақсы көретін пәнім дене шынықтыру, бірақ география, биология пәндерін қызығып оқимын. Жетінші факт. Анамның айтуы бойынша мен бір жастан бастап сөйлей бастаптым. Сегізінші факт. Менің жақсы көретін кітабым менің атым Қожа. Тоғызыншы факт. Менің сүйікті актерім Джеки Чан. Ал сүйікті спортшыларым Лионель Месси және Геннадий Головкин. Ал мақтан тұтатын адамым әжем. Ал 10-шы факт. Мен өз елімнің патриотымын. Тілімді, жерімді, халқымды жақсы көремін. Міне, достар, мен туралы біраз білген шығарсыңдар. Сау болыңдар! Балапан телеарнасының әлеуметтік желідегі парақшаларына жазылуды ұмытпаңдар!